thaniel debarma hingke tonorok jotono sinibaina je laitangjak salo bwrwima laina thangthanio bini dolni logio bwrwini faisingni borok rok bai bujagui tokjagui belai kheno serious khlaijak paithago bono kwthwi hinui bo declare khlai rekha aboni bagui joto lukurok belai kheno kha khamjak bu hinui bode amsake bui borokno bwtharwi mankha phiaba teisa haino hai thaniel debarmani bini bai news cover nukjagui declare khlai sakha je thaniel ni heartbeat tabuk bo cholioi tongkhu hinui tabuk bo kwthangno hinui hingke bini bai tam sakha joto kahamke khnawi naidi bo kaham no kudo kaham bolte ko tabuk ngai shir kisa ko thui choli kha ga busak tung plai ka mia je kara karang to man ta norom kha bin busar ta ke kami wi tong ne bini bai gobang borong no confusion tong ka paksa ke fraud rok ne sawi tong bai khado confusion ani ke chung miawo ani kukunya thui kya nai samani paksa news channel rok ri tong bai kha bagai bi confusion kha amo hke am te sido so 26 tarik ni horona emergency operation khainani hinai doctor phaijak hingke o doctor operation khaisinani no hinai jot to tiarangi tonglai mani hingke blai chin patient serious engma sangai tongdo hingke apro bosungno aile sutlang de hinai saka aile sutlang de hinai sawe jong kisal wansura nangnai blai chin yago borang khokta jokere baike thangnai ba hingke tobo sar phaigra to hinai sing nasingai tongkha hingke sar sokpai isi je khlainai ka bo operation khaina sakang no isi je toma khaina bleng ka isi je khlainai ka khaina moto da moto ya ke bare masake te bare jong ga ba oloke khaimen pore hingke iko saimang ka brain dead umpakha mokol bo dead umpakha ga taitang nal khasnai ba heartbeat bini ga heartbeat to je propan upai manu 3 din phano tongai manu 2 din phano tongai manu hai ke ba sing tabuk machine bai oxygen nai bin au je heartbeat chola jongman bagai je sak tong thu pia ba machine chora propano lai manu ni sau hingke bin banjina chance test parangai thangka no taisa sakang to khai angkhamo ni sarsung no pura buskang go sau ta sung side klai bin ni sau gesang tai tamla khasina chen kuno khop sukri khasang bon ko thangmarak nani ga miyawo ang phungbo mane sapung hopung thuja ge hangke ba ang kisa thunani hanai nogo phaimani prungke 121 rok choloi dong ge oloke ang nogo phaye dipor jora ko dipor bolte 8ta 9ta rok ang thanao tha FIR ni bagai thanao thangmani apro hungkai 20 rok dongka 20 was phaiga hingke mo to tai sing marak liya hne wan chuka komi masuka kos komi hingke ba 20 matra 20 sing shu hingka heartbeat bo mane ekdom slow ongthangka hingka han mane busagro kakra ngai thanda ngai tongkha oloke dipor hai jemon rom ditabo ekta duita hingkele 1% je tongsu hingke bo doctor staff rok bo rekha liya tai mo 1% hingke ba jumo chin machine tongman baga chin machine soko kanyo pai na mo ta sap to tonghem pai ano hone sauta borgo kirja go ta mane sai chumang already no ta mongnai hingke boram de sai chonga chin bo agin sing sai mang ka bo te maragliya ge thika hone sing sai lai mani ta hingke thuisi thanga hingke ba help le ta tam khaisina ni bin operation baga sing help san mani hingke ba nangliya hane ang sai re mani tongta hingke news channel rok bo sai re ba kha hingke abon pore hingke je line tit ke choli mani ke jaba ang mungra smai do hapino phuturo gang ri rwano phuno gana hingke abo pura chosugui thangeni bagai choli tong ko ba sujang chosuk thangeni bagai borokpo apai brong sogri maya ba thika hnai saklai ri maya khuta officially hingke borok bongni je mote khaye treatment tu choli ri tono da injection rok saline rok joi tongo hingke saline tu naya ngyang tong ta thepa ja khai pano naya hingke olokhai injection rok ri tong ko olo horo horni 11ta 9ta busukjani 11ta 19ta 9 to bokhe asugo ano call khai horan ma go nin kukuni heartbeat 100 ngiri khat kaisa hani sahoro ar kaisa 100 dungo hani bo khushi kai sahoro 100 ngi tongkha haire bare tongkha hani nga sumo khushi nga jolokhe to bo bukhau kirlai tong ta bahai bongo hani olokhe
iko phung aye hangke 110 angka hani shahoro je miya 1% angi thamane abo 110 angka shongka baka sranga taisa surilanya ne haingan hangka alokai te baisa tai 9 ta 10 ta hairogo hangka angko 124 angka hani shawo hangka bate baka sranga do gai jeng tabukle treatment nangsinai no ne saimane jeng health taisa sanlai mani ta ga jagao kwbangma borok proti haisi thika tamungkha ne salai tongbai kha amno nor kwbangma borok confuse ngai tongbai kha amno no clear khani phaimani ga tabuk sukjate ke bo kahamno kodo kaham bolte ko tabuk ngai shir kisa kisa ko thui choli kha ga besat tung plai kami je kara kara to man ta norom ka bin besar ta ke kami wi tong kolom tiro phaija ge tong ko kami wi ri mi ha ke hai tong ta ga kolom thui circular dung man ba ge saime ya to bo tabuk kam teng wi tong gam si ko ta singo sar soita hayo khuk de phena phayo to tra ekdom robon jak to tra bo to tra bai khena hai ma tongo totora pura bo odino bo mane asta mane ekdom tabuk ta nilaria khagit phan dong jespan khajan kon saime ya afro roge kisi kisi saima afro pura khukti mongne jam theke prakara kara ke khukti monogo tong ta ke ekota kham so khukti phena ha tong totora bo robon ja amono boi sai tong ra to je bakha ganang ba ruan eko mane sanani sekang khukperani sekang kaisa kaham ke information hana nang chin busung thike hani samani sale angka ang phacha atit bari mali ang miya thana ni se thana bar mala sukang ke horang khang ke taro maya chin yango abon bagang kaham ke update mali miya ke ba kabang boro confusion tong bai khang ke abaga no sakana haima tong ge tabuk sana thanga ke an ku Thwiyakhu amo haida asuno